Yo, ganta nyak haga becerita legenda Wai Linti. Zaman tumbai, wat sai pekon di Lampung, dipimpin ulu pekon sai gelarni Arya. Ya, jadi ulu pekon ngegantikan apa nih? Di pekon sina terjadi kekeringan ki wai keliwat mahal. Laju di pekon lain, wat ulu pekon sai ngepunyai muli sikop nihan sai gelarni Linti. Arya haga nikahi Linti. Ya, pucak kita ki disetujui jama makni. Jamah lau hati, makni ngelamar Linti ki ngelangsungkan pernikahan tian. Waktu begawai berlangsung, jelema Datuk Gua Gatong ki bucawa jama Arya. Kekeringan di pekon niku haga lebon, laman ulu pekon haga berkorban ki setia. Sekadu sina, datu sina laju lebon. Arya kaingoan jama cawa-cawahna. Debingini Arya buhanipi dikatongi jama datuk tua sai katong di begawi pernikahan. Datu hena bucawa. Ki haga pekonmu mak kekurangan wai. Kacongmu mesti ngorbankan seunit perhiasan ni. Bahkan perhiasan hena mitilom wai sai sekadu kering. Niku muni mesti setia jama kacong ni. Arya terbangun anjak bedam ni. Terus ngecawakan hanipini jama makni. Sampaikan hanipimu jama kajongmu, cawa makni. Walau biak Arya ngecawakan hanipini jama kajongni. Nyak demon bakurban ki buai kehelawan hakiat gam kanda, cawa Linti. Rupiah kandi seterusni acara pengorbanan dilaksanakan. Linti pakan saunyin pakiasani di lambatang ahi. Nyak demon ngorbankan saunyin perhiasannya. Ujanjilah buai setia zamannya kanda. Cawa Linti. Ngedadak Linti lebon. Arya jama waka tuhun midelom guai ngecahi Linti. Kidang mak nemu ke api-api. Arya jama makni dudi layau. Tian neteskan wai mato ngeliak pengorbanan Linti. Arya berteguh hati buai setia selamani jama Linti. Ngedadak keluaklah wai jok ni gik dokas anjak pok Linti lebon. Ahih ni wai di batang akhir sina keluar dekas sehadu puluhan tahun. Buai ingatkan pengorbanan Linti, batang akhir tersebut gelah ni wai Linti. Anjak cerita wai Linti, kamu mesti dapok ngebantu hulun lain ki ikhlas.